Di SIGE ta un plaser i honor di por a firma, di por a bin Boneiru i firma e konvenant aki. Dikon? Pasobra e ta futuro. Den pasado, promé ku 2010 ku nos tabata tin un struktura estatal otro, nos a tin e koperashon ki kaba. Despues di 2010 el a bin kambia. Awor aki ta ora pa nos kue trobe tene i ban pa e futuro. Kiko ta futuro? Futuro ta un mihó kalidat di enseñansa pa nos hóbennan, un mihó ambiente di trabou pa nos koleganan dosentenan i interkambio di informashon konstante. Ki mi ke men konstante? Enseñansa ta algu dinámiko, e ta keda kambia konstantemente. I ora nos ta trahando huntu, nos por kambia pareu. Antes tabata asina, Kòrsou ta trendsetter, tur hende ta siguié. No, ku e teknologia digital nos por hasi tur kos pareu huntu i yega na un nivel ku nos, e nivel ku nos tur ta deseá. Ke nivel ta? Un nivel di enseñansa pareu riba tur e islanan. I tambe kaminda ku nos dosentenan por sinti smak den nan trabou atrobe dor di haña ekiponan, heramientasnan, nan ta bisa na hulandes gereedschappen, sufisiente ku nan hasi nan trabou optimal. Ke men pa nos ta un honor i un plaser di por firma e protokòl aki. Komo komienso e protokòl aki ta algu ku mi ta kere ku ta di suma importansia no pa nos so, pa tur e islanan i sigur pa e alumnonan. Ke men di ami ta mira esaki komo un komienso bunita pa enseñansa di e tres isla.